Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ketemu mani karo nyong Sabah Home Sulci Gires baru-baru. Edisi Nah, kayak apa? Penasaran kan? Deleng wae, siapa superhero nya aki apa? Ser. Nah, yeah. Superhero Aki apa nyambel gawe apa mak Goreng. Woi, nasi goreng kesukaannya anak ya. Nasi goreng pedes banget ya. Anak lumpuh. Anak bawang, tempe. Nah, gue superhero ku arep masak nasi goreng ya.
sing keloro brambang alias bawang merah ya, sing warna brambang. Sega gorengnya alias nasi goreng alias rice goreng bis matang. Saatnya kita mereview makanan piring sing wis matang di sega goreng. Kemepul. Langsung bae di gawe mengarpan. Tangan rasanya enak banget. Siki kari finishing alias kita mencoba makan makanan nasi goreng seorang ibu. Rasanya kayak apa? Kepengen pada ngerti orang rasanya. Mampir mengene mau digoreng nasi goreng ya. Kan karo nduk, nduk gak dilarang. Karo tempe. Tempe ora kalah karo nduk rasane. Surunge madang. Mungkin di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Waktunya madang. Karo apa? Lawe. Sing tau tepluk nang nyong apa jel. Templeng, nikmat banget. Pangan. Makan dulu guys. Jangan lupa makan ya. Gak makan semaput. Madang.
edisi vlog Dinas Setu hari ini segitu saja. Dan jangan lupa jika video ini bermanfaat dan berfaedah dan menghibur kalian, bisa kalian share ke teman-teman kalian biar tambah wawasan, sering sharing kan, jadi punya pikiran luas ya. Nah vlog Miki tentang masakan paling enak di dunia, paling enak buat paling enak. Ya wes, terima kasih sing wis nonton vlogku dina kie. Semoga hari ini Anda selalu sehat, selalu diberi rezeki dengan melimpah, dan selalu bersyukur apa yang telah kita punya hari ini atau kita dapat di hari ini. Jangan lupa ketemu maning nang channel Padu Karu tentang vlog tak berfaedah yang penting bisa menghibur kalian. Ya udah, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Padu Karu. Bye bye. Aku Armada.